Como ya saben, va a tener que haber tercera parte. Y vamos por este slime super cristal. Si se corta no es mi culpa, pero el problema de los slime comprados es este. Se cayó en 4 pedazos. Wow, epa. Hizo chas y se partió en 4 pedazos. Pero bueno, no le pasa nada. Está intacto. ¿Y qué le pasa? Que así con así se te queda roto. Así que por eso con este like que tener cuidado, está súper cristal, o sea, está hermoso, está precioso. Un slime realmente precioso. Y la verdad me encantaría, y el mejor regalo, porque ya saben, al menos aquí en Jerez se acerca la Navidad, porque hoy estamos a 20, ¿cómo se llama? A jueves 20. Y el 25 es Navidad. Y yo he pedido los regalos, pero voy a hacer un video de Navidad, es decir, un video abriendo mis regalos, despertándome, toda la ilusión la voy a vivir con vosotros, ¿vale? Toda la emoción la voy a vivir con vosotros. Este slime, pues claro que lo voy a guardar y pues lo voy a hacer. Lo estoy mirando porque es que es, mira, cristal. La verdad es que es un cristal precioso. O sea, es un amor de slime. Vale. Bueno, ya a guardar este slime y ya les enseñé todo. Ya se hundió la piña. A ver si se cae. A ver. Oh, ya se está cayendo, ya se está cayendo. A ver si se cae. Uf, le dio la mano porque esto pesa 1 kilo. Pero ya se va. Vamos a ayudarlo un poco porque este es ahí total espuma y pesa un montón. Oh, ya se cae, ya se cae. Epa. Preciosa. Ese slime se estira como cual. Así como tal cual. Se estira súper bien. Ese slime no tiene nada que ver con uno comprado. Ese slime es totalmente diferente. La textura, el tacto, la forma al tocarlo. Es impresionante. Con el slime de 1 kilo. ¡Ey! Aquí estamos con el slime de 1 kilo. Grandísimo, no lo puedo ni apretar. Me vuelvo loca al estirarlo. Y pues bueno chicos, espero que les haya encantado y chao.